yes-wen, wa ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, ar d-nawi ṣṣbeḥit n wass-agi n ssebt 16 mayu 2026, ad d-yawi ɣef tebḥirt n Baylek neɣ le square du 1er novembre, d-yezgan di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda i d-wwiɣ iḍelli ttṣawer amek i yeqqel, ad twalim belli vraiment yecbeḥ. Qeɛdent ayen akk ilaqen i ujardin, yesɛa-t, ad nwalit yiwet yiwet ma tebɣam. Tamezwarut, imi ad tkecmem, ad tkecmem syakini, xas ajardin-akini yesɛa aṭas n tewwura, meɛna fetḥen kan tinna n tlemmast, anda tzemrem ad tkecmem syakini, ad tkecmem mbeɛd ar daxel, ad tdewwrem akken win yeɛǧeb. Donc, syaki d akeččum, sin ɣer-s ad tawḍem amkan n l'attraction principale. Ayen i d-ijebbden mliḥ deg ujardin-akini, d ibellirǧen. Ibellirǧen llan f ipuṭuyen, akken diɣenni xedmen deg umkan-akini, i tfewwart-akini n dakini, xedmen ibellirǧen, bon, s ssiman d ṛṛmel d winnat, qeɛden-ten, l'artiste i ten-ixedmen, ça va, mbeɛd déjà cebḥen, mais d wakini yeqqel aṭas i d-yettruḥun, ttawin-d tarwa-nsen, ttaṭṭafen ttṣawer, ad twalim yiwen ubellarǧ itess aman, ad twalim diɣenni wayeḍ yebɣa ad yafeg, wakini yettxemmim, yettxemmim mliḥ, akka tettwalim dakini. Wakini yebɣa, yettheggi iman-is ad yafeg, ad yuqem, ad yafeg ar igenni, xas yeɛni, c'est un geste park. Voilà, donc, d acu i d-yerra lwelha. Kul tiqernit llant tbewwaḍin akkagi, bac akken win yebɣan ad iḍegger tabewwaḍt n lgazuz neɣ ma yeswa akka xi ḥaǧa, yezmer ad as-iḍegger ar dakini, d ayen lɛali diɣenni, imi yella wayakini. Aṭas imekwan i yella wayakini. Anda nniḍen d ijeǧǧigen, d les roses, vraiment, akka tettwalim dakini, les roses i d-nṣewwer akka dinna. Muqlet tura acḥal yecbeḥ, d acu kan, espérons, nettmenni, yeɛni, ur ten-id-sqelɛen ara yemdanen, ad ten-ǧǧen. Mačči ɛeddi kan kksen. Voilà, wakini d abrid yettalin normalement lǧiha n la cité n Kalitus, attan la cité n Kalitus, anda d-ttɣimaɣ nekki deg ubalkun iwsawen, ansa i d-xeddmeɣ tiswiɛin, les directs. Dakini d yiwet n ttejra d taqdimt, d taqdimt, tekna, mazal-itt teṭṭef, xas akken i tekna, mazal-itt teṭṭef, voilà, c'est un exemple. Dakini, c'est un banc public, aṭas les bancs publics i yellan dinna, win iruḥen yezmer ad yeqqim, yella umkan anda ara yeqqim, donc, d ayen lɛali diɣenni. Dakini i tikkelt nniḍen d ijeǧǧigen, ijeǧǧigen i d-nufa deg umkan, cebḥen, d acu kan ilaq tura ad ten-ttḥadaren yimdanen. Ad d-nesmekti dakini xedmen-d une annonce anda tt-sfehmen belli ajardin-akini ad yetteftaḥ ɣef 9, u ad yettɣlaq ɣef 6 d uzgen n tmeddit. Win yebɣan ad iruḥ ar dihina, donc, atni les horaires d'ouverture et de fermeture du jardin du 1er novembre, ouverture à 9 heures, fermeture à 18h30. Iwulem ɛla kulli ḥal, iwulem ur iwulem ara, llan amer d lebɣi ad yetteftaḥ ɣef 7 n ṣṣbeḥ, bac ad iruḥ ad yeqqim yiwen dihina, ad yesfuḥ cwiya lhawa lɛali n ṣṣbeḥ. Ɣef 9 dayen kkren-d tkeryas leḥḥunt i temdint, donc, c'est terminé, mais maɛlic, c'est déjà ça. Voilà, ttṣawer square du 1er novembre, neɣ jardin du 1er novembre, i ifetḥen melmi kan, beɛd acḥal iseggasen i iɣelqen, yeɣleq, umbeɛd fkan-t i yiwet tkebbanit, txeddem-it ciṭuḥ, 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 armi tfuk, fetḥen-t ussan akken iɛeddan. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, i d-wwiɣ ɣef temsalt-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.